Hamjakgo angle khapang khariwei the sangni maya none riwei no wana wangle nang bano yakri de kalangno nang kri khe angbo kri nang yakar khe ang thai thangai nono maya khe bakha soknai ani nokana sabo hok bai wasok kalayo rai bai ani muluno sabo kok surpai mukti kalayo rai krai kenang hinya kokbo bangya nono hamjakgo angle genang krai joto baksa thikele toksa masa naitok sitra angle basia nongno ani logisong tumabu thanyo sawi phaiti kha khakse kusagyoi tumabu bano kholutu bukha bahai matamboi yaksi tam devini karya thuibo angno karya kobor khalayo ni ne onaithok goronano ganani komla buthai tamo khanyani kormolele komla buthai ba achuk tongkhale basko beratei basai tongkhale silai songsatei lobolok thaya tobo to thaya chokma botto khulu chora nini naithokma kobor khalai ano yagriwei mokol thairiwei kane khapak sangkha nini maya bai ani mayale maya koka sangkha yagra yaktek hawa sungterei khapang wan sugui naidi nang wasya